Pini labang so video long chithan polona non Assam Gramina Bank labang so ekona kimi ingpulong igzima mati ingpulong ik emala pen ingpulong puai pis tami koson se labang so kang pu ik po labang so ekona bang koson ma proses labang so putaksi nali tumhan pini nili patiek benang than pachini pon ikpo lasi aprang si kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilang radu an fast tami nali tumhan tuning reglo nali tumjong selabang so YouTube channel na anta subscribe kilang pole subscribe ikon lapen nali tum aduhes tame belar jan thinglang hodak tame berpon igdet non lapen nali tum Telegram channel long jong si joining tung pulote nali tum labang so video description along thek pon long igji link abang ke labang so link long ber pen nali tum nang join dun ik fit no lapen lason lo penangan abang fu abang fiatum komen long stame nangkar ju pondo Assam Gramin ekon abang non ingpulong langma mate ingpulong lema mate koson ma pulabang so putar nangkar ju bang do lasi pini nili nali tumhan patiek pen labang so video long nang than pachini ponik po Assam Gramina Bank ingpulong igzima diak tha ekon ba ingpulong igzima ingpulong lema labang nali tum thek pon long ikpo mate chini pon ikpo lasi je than pon na Assam Gramin Vikas Bank labang ke kangpu tumbang ong piklo la Gramin Bank pumat lasi along penangan adim along stame labang so bank bang do iglo la pen rong so tum abang ke especially labang so bank long si kangpu tum ki ong athema kangpu proses tame joy ikpik la pen tangkas tamel an dam kangpu jola so potsi penangan abang fu abang phi mate rong sor service sar fu tum stame Assam Gramina Bank long si ekon bang kido ke ong lapen azad scheme hai huile nang list tame Assam Gramin abeng ekon along stame prabjin pen nangli long iglok titi lapen nang azad scheme stame nangli igvek titi la so apose Assam Gramin abeng labang ke pena ana abang fu abang fitome ingpu kangpu pona phai bangke ong pik pik jo lalo lapenon chethan pono nang labang so ekon akimi koson se kangpu ikpo mate ingpulong jima longle kangpu bangke ingpulong sitame nalitum ekon book lapen ekon number kilong zil la bangke nalitum RG ding iklui RG ding iklui chikloi jon joni sitame nangkok kathek kali pulte 6 months tame chiklo jon trox tame nalitum nangkok tathek lapen ningkaning si ningkan hinia sitame nangi kok tathek kinangi kok athe bang la sona hola kipi paprang mate ka apply paprang atum icons tame non bang pending pinang andolang bang pharu hini bang pharo thomso se lase alang litum han jujetik bang kela non nang litum ka apply dam zila bang ke nang litum bang e der thu op lase alang litum han arjulo pulte ekona kimi kang pui sike bang pu lason pu iglo pulte alang litum accept sedatiti mathe akimi apply process bang avilo pusin nang thagdun titi stame akimi ka apply process bang ke do wai fit stame alang litum hala ke apply tang akimi tum alang litum han pajut jetik bang kela na litum han bang na accept elo lapen na accept sitame a form la bang ke na litum han na accept dun det pola pentangkas tame pharo pho bang na litum han na accept dun po stame la bang so account la bang ke na litum kilongji la ke ningkaning sita nang ko kathe kali pulte chiklo jon trox tame na litum nang i kok tathe kali pulte chiklo jo chiklo bang pupese ningkan hini nang ko kathe jola sonola selang litum bang ke akimi ka apply la bangken accept sedat titilo lalo la pen online bang online apply mezima memema la Assam Gramin abeng account bangke online a process ban anta pipon pelang mate online a facility ban anta pipon pelang la pen ene ke a website do nalitum dam pen stame lang dam igme azada browser long stame nalitum dam pen tok dam igo Assam Gramin Vikas Bank puno lalu pulte nalitum hodak pen thek pon long ikpo la pen long pon ikpo hodak ke nalitum offline a form ban nalitum download pon ikme ni offline a form la bangke la sona hoda a form kilongi la bangke KYC a form la pen loan a form long pon ikpo la pen new account mate akimi account kang puji la bang so forms tamina nalitum hodak download long dun long pon ikpo la pen helpline numbers tamina nalitum haladak bangke long pon ikpo la bang so number long nalitum call pen stame details mate klar daga lam bangke nalitum arju pon ikmelo da sila son lo Assam Gramin ekon akimi kang puji a proses bangke lapen ekon akimi ingpulo pulote kopi pia dokumensi kenang zila documents kenang zila bangke nalitum Aadhaar card lapen PAN card photo pak thom lapen tangka pharo pho bang nalitum nang igvek po lapen pinang vek po lalo
la se nali tum jong si ing puji pulote a form bang hang ik der non la pen beng lo humri dam pen a form bang nali tum hang ik der non la pen bang so form nali tum fill up pon ikon la pen nali tum beng long thondam ikon la bang nali tum ikon bang ke kumantu ne kilong ji la bang so adet atarik bang alang litum stamina pidun thekte la pen chini ne chiklo jon pen tong long logi ne mate chiklo jon trok ne mate amoni le nan thansan lo mate ning kaning si ning kan hinin nang kokate ase ning hang nalitum ning hang lo labang ke pudam jing pudam deke stame non ko bang nalitum kaprek abeng ekon leng pudam iksonte mi parji kaprek abeng pulute la son lo Indian Post Payment Bank la pen State Bank la haile nalitum ing pudam stame chog exi oda stame nalitum ason son scheme la pen nanani pen poisa transfer transaction banke joy ikchat asinali tum ning hang lo Assam Gramin long manali tum apply dami la pen kapre bank long bang non accept thai la se kapre bank bang la sono Indian Post Payment Bank la bang ta online pen apply me la pen SBI stami online pen apply pon ikme la se pinia video bang ani la pathiek pen ali tum hanang ke than pon bang la anchot lo la se mo phit kapre a video nang wan pi thu ik po la bang so hot chitong nang tang he domi thak me kadu kave Carbitis 2.0 YouTube channel long kilang arado on fast time nili hen pen kardo to change up.